O te whaatalo whātu i lau whaafonga anga i le nei fo i tai au, u se mail whaafonga o tala o le asolulu. Tala to mua o tai au. E ono o atu i le tausanga fōua whaaluaina rates e tutongi e tangata au kilani, a o whaavaaia i pele council i nisi a wale maua i tupe maua. A matanga o le tausanga nei na tuuai i lunga i le Auckland Council rates i le fitu tesi fitu pasene. O se tasi o i tū na whaia se i tau whaatu mua i le ava e tolu se lau 2.5 miliona o le paketi. Peitai, e le o lava i le sila le council, ma ua waaia e to e city rates i le tausanga asau. Ma whai mai ai o le se fulu tolu tesi fitu 5%, le o lo mawhauwhau e a mata mai e le mawalunga o le sitanga. O se matua e mawalunga tele lea ma ua taunga tā tele tusa mamoli mau. A nisi o tangata au kilani na mawhaiono whaalifi na ngalo i tala leiti o New Zealand. A whaaliliu tupe si tanga o rates wa iei nei, le fitu tesi fitu pasene le olo o totongi le tangata i eilo na whale. E tūsa lea ma le lua se lau 5 tā la le whaupoponga i le tausanga. Ma a whai nei ai se ilunga le se fulu tolu tesi fitu 5% i le tausanga fōu. O lona winga o le isi wha se lau valus fulu fitu tā la whaupopo. Wa whai mai le councillor Shane Henderson e mo o mia le councillor au kilani le toe sila totoa i le siitanga wa tā ua mai. Tala no ai pea rates, ua whaato ese le council of West Coast Regional i le se seo na whai o pili o rates. O se luma le se seo na whaatele o le tau e totongi e tangata mo rates ma ua sawai i le whaate ia o nisi au fi ai ngai Greymouth i le mau atu o pili le vaiaso tāluai. Wa si i le se lau pasene le tau e totongi mo rates. Wa whaupuina o le human error ma e whaapea ua se whainumera na wha o ngai capital valuation na fua i ai rates ma o le mafu anga leo le sasi. O le asonga fua o le vaiaso nena whaato ai loa i le council ma whaato ese ai loa. O se whaato esenga ele o lava, a wa o leo lo o whautua ina pea tangata a fie tutongi invoices wa tau a au ta lia le masino a perila nga i a meo le tausanga fōu e whaato ato e whaapaleni mai ai. Puia le uni, le Universitea Massey, le toe sauwai o le isi talo le avae le silia ma le se lau tangata whai ngā luenga. O tangata ngā lulua i le Natural Science ma le Food Advanced Technology le ua whai mai le Universitea Massey e mana o ia whaititia i le ono se 10% tangata ngā lulue. Tu salea ma le silia ma le tasi se lau tangata e te tau ona o. Wa sauwai le mai a whaatua wha mai o le silia ma le lua se lau i le masino o Iulai. Mai le Tertiary Education Union, o tangata nei mana na o le Universite e Vaea, e au fiei polofesa, o lecturers po o whaia onga, whaapei ma frontline technicians, ma a whaia e tau nuu, o le apa uai ma le tūlanga taua o onga whaasaya nisi i le Universite. Mai le Universite le whai ngō peita e tutusa lava fo ilu i tau o lo ui ai Massey, ma isi Universite tono le tunu, ma ua mo o mia le whaititi o tupe whaalu. O se fuafuanga o lo whaasolo nei whaatala noanga, ma o le masina fau e mauti no ai le tau nuu, po o le whaatau nuu ino le vaea ua whailua mai. Tala whaanoa no le reportia mai o le maliu o le tamaititi o no le whaalavlave tau ta avale le driveway i tuakau i mātua Waikato. Te o le sfululua i la wauli ana nafi, reportia ai le emergency services le whaalavlave le nei, ma i whaamaoninga mai leo na umai lava le soifua o le tamaititi i le driveway. Tu ufa atasia talo le tae au, o lo ufa au au peso e suenga i le nei whaalavlave. Ma tala whaaiu, whaatupula ia le whai numero o tangata e oso whaia e taifau. Ma o le ua tala sanga mai le Auckland Council se i toe tanga i ane i taifau. Reporti na sau i tuana nafia le council o lo ta wai, le alu i lunga i le lua afe whase lau tolu sfulu ma le fitu. Tusa le ufa o popo le lua sfulu valu pasene. I le vao le lua afe lua ma le lua afe lua tolu o oso whainga whaia e taifau. I nei wha maumaunga, na wha o popo le lua se lau 5 fulu o so whainga e a fia i tangata. Ai wha o popo le lua se lau valu se fulu. E toe o so whaia ai e taifau isi mea ola. E le ngata le manatu alofo le council i tangata ma mea ola a fia mai o so whainga nei, ai wha apele a venga o lo amo i le au whainga luenga le council. I taime ripoti ai o so whainga wha penei. E wha atolu sfulu tolu wafe ma le tolu se lau ma le tasi. O na wala au le au whainga luenga mo se fisoa soani tu tonu lavo le periota le nei. Wa wala au mai ma le council au kilani i a inga e iai taifau, se i toetanga i ane le saunga le mua le community ai maise o le ngā lulue whaatasi ma le council. O Talanala Radio Samoa, manuia le nei tai au.